It festival fynt plak yn de havenstêd Gijón, de grutste stêd yn Astuerië. Justjes bûten de stêd leit in enoarm kultureel kompleks, Laboral Ciudad de la Cultura, de kulturele stêd dêr't Liet Ynternasjonaal plakfynt. De sân muzikanten fan Yldau binne der hielendal klear foar. We move on to the seventh performance. Representing Frisia, we welcome the group Yldau with their song Fire. Ja, en? Ja, ja it gong hiel goed. Ja, ja dat fûn ik wol. Ja, I agree. En de jonges? Ja, helemaal te gek. Hearlik publyk. Echt ja. En in Fryske flagge. Ja. The winner of the public De publykspriis giet nei de band út Asturië. Asturiana Mining Company. Sy spilen in thúswedstriid. Dúdlik sichtber ek troch in aksjegroep yn de seal dy't oandacht freget foar de posysje fan it Asturysk, dat net de status hat fan de oare Spaanske minderheidstalen, it Baskysk en it Katalaansk. By it optreden yn it skoft fan de Asturyske rockband Dixebre giet de seal dan ek folslein út har dak. Dat brekt dan ek de spanning foar de einútslach fan de faksjuery. Ladies and gentlemen, the winner of Asturias 2012 Liet International is Lleuwen. Lleuwen Steffan is berne yn Noard-Wales, mar ferhuze nei Bretanje en sjongt no yn it Bretons. Ik kin my yn dit gefal wol achter, ja, ik stean der wol achter it oardiel fan de sjuery. Se ha, se hat terecht wûn, fyn ik. Ja. Ja. Krekt foardat we hjirhinne rûnen, seinen we ek fan, no, wat makket dy punten út? We ha ús delsetten en it gong supergoed. Dus we sieten hjir echt te stralen en mei dy band, it wie één groot feest, dus echt superleuk.